Paul, nou dir nou rann twa enn gran omaz pou sa zour la. To prezans ti enn gran, pou nou, enn gran ed, e nou dir, e nou osi, nou pou ena toultan bann kamarad militan, bann kamarad ki la isi, MSM, nou lev pavion, nou dir li mersi. E san oubliye, e nou finn priye. Deziem kiksoz, nou priye Bondie, Bondie retourn Paul Bérenger so lasante. E li retourn li. E li, avek Sir Anerood Jugnauth, avek Pravind Jugnauth, MSM, MMM, pou pran pouvwar lor Rimet. E nou ena plezir pas kamarad Paul Bérenger. Mersi, Shaukat. Sir Anerood e Lady, Pravind e Madam, bann dirizan du MSM e du MMM, me sirtou bann militant e bann militan du MSM. Zot pe selebre zot 30em aniverser e nou, nou kote, lane prosenn, nou pou selebre nou 45em aniverser. Li mo devwar e li mo plezir, donk, koumanse par swet zot bon aniverser a lokazion zot 30em aniverser. Zis avan zot nesans, enn an avan 1982, nou tou ti enn sel e nou tou ti fer listwar ansam. Listwar inn fini retenir ki nou ti remet lekonomi nou pei lor leray e nou ti sanz lakonstitision de fason a se ki zame pli kapav ranvway eleksion zeneral dan nou pei. Boukou lezot kiksoz nou'nn fer. Malerezman, enn an pli tar, apre ki an 1982 ti lapremier alternans, savedir pou lapremier fwa lopozision ti gagn eleksion an 82, pran gouvernman. Malerezman, enn an pli tar, 1983, nou finn separe. E nou tou ena bann souvenir douloure de sa lane 1983. Me nou revinn ansam an 1991 e nou al dan eleksion zeneral ansam. Mark Tigit enn deziem 60-0, 57-3. E ansam, nou fer Lil Moris vinn enn repiblik. Me nou separ anouvo an 1993. E an 1995, nou al dan eleksion an adverser. Eleksion 95, deziem alternans. Pou la deziem fwa dan listwar nou pei, lopozision gagn eleksion, lopozision pran gouvernman. Me apre 1995, Navin Ramgoolam, Premie Minis pou lapremier fwa, finn enn lamantab esek. Nou revinn ansam dan lane 2000. E letan mo pe get mo bann liv distwar, mo trouve ki deza an desam 96, Sir Anerood ti dir ki se enn lalians MMM, MSM ki kapav sov sa pei la. An desam 1996. E an 2000, nou revinn ansam. Trwaziem alternans dan nou pei. Pou la trwaziem fwa, lopozision, dan eleksion 2000, nou gagn eleksion, nou pran gouvernman. E kisannla pa fier seki nou'nn fer ansam de 2000 a 2005? Kisannla napa fier parmi nou? Lalis tro long pou mo dir zot tou seki nou'nn fer ansam. Me listwar finn deza retenir tou seki nou'nn fer ansam. Alor ki anfas de nou, Navin Ramgoolam ek so Parti Travayis, sete di fanatism a leta pir e fos propagann Zame zot inn aret rakont zistwar lor seki nou'nn fer ansam depi 2005. Fos listwar par fanatism politik. Nou finn refer linite nasional e nou'nn met lameritokrasi alatet di pei. Nou finn remet lekonomi enn deziem fwa lor leray, me avek enn vre demokratizasion de lekonomi. Nou finn kre l'ICAC, nou finn donn lexanp dan le konba kont lakoripsion. Nou finn reform ladministrasion rezional, nou finn donn Rodrig so lotonomi. Boukou kiksoz listwar inn retenir nou'nn fer an 2000, 2005. Me lepep inn oule ki an 2005, katriem alternans. Pou lakatriem fwa dan listwar nou pei, lopozision sa lepok la gagn eleksion pou lakatriem fwa, sanz gouvernman atraver eleksion zeneral. Selman, seki dimoun rapel osi, nou finn exanpler dan manier nou'nn gouvern sa pei la de 2000 a 2005. Me mo fier, mwa, ki sa pasasion de pouvwar kan nou'nn perdi eleksion an 2005, sa pasasion de pouvwar, sa manier nou'nn pas pouvwar, li ti sa osi exanpler e sa osi listwar finn retenir. Nou finn separe anouvo alokazion eleksion 2010. Me nou finn revinn ansam an 2012. Annie Roth e mwamem, nou'nn asim nou responsabilite. Kan nou'nn gete kot Ramgoolam pe amenn nou pei, nou'nn pran desizion refer le remake de 2000. E kan Annie Roth, kan Paul pran sa kalite desizion la, nou pa'nn pran li alalezer. Nou konn listwar nou pei, nou ti trouve kot Ramgoolam pe amenn sa pei la, nou'nn desid kom touzour pou asim nou responsabilite e nou'nn refer le remake de 2000, le remake Sir Anerood Jugnauth, Paul Bérenger. Nou'nn refer li pou sov lepei, pou netway lepei, pou relans lepei. Trwaziem fwa, trwa fwa, pardon, nou finn divize. Trwa fwa nou finn revinn ansam. Kat fwa nou pei finn exanpler. Kat alternans finn ena. Tigit pei omond sa, kot kat fwa lopozision inn gagn eleksion, gouvernman inn sed laplas. Exanpler. Me kan nou'nn revinn ansam an 2012, kan nou'nn fer remake, seki lepli inportan, seki nou'nn revinn ansam lor baz enn program. Nou'nn refer remake 2000 lor baz enn program, e se sa lepli inportan. Nou program se refer linite nasional, sakenn gagn so plas o soley, lameritokrasi regne. Premie pwin. Deziem pwin, netwaye koripsion. Donn lexanp dan manier gouverne. Sanz lalwa l'ICAC. Redonn so valer, so pouvwar a l'ICAC. Trwaziemman, konsolid lademokrasi. Fer enn bon reform elektoral. Netway MBC/TV. Resanz ladministrasion rezional. Katriemman, remet law and order dibout. Zot konn kapasite Anerood, zot konn mo kapasite. Zordi nepli ena law and order dan sa pei la. Anerood ek mwa nou dir ar ou, met sa pei la dan nou lame, nou redres law and order dan sa pei la. Answit, lekonomi, se nou ki pou relans lekonomi. Parey kouma nou ti fer an 2000, 2005, se nou ki pou kree bann nouvo pol de rises, bann nouvo sekter pou devlop sa lekonomi la. E se nou, kom dan lepase, ki pou fer enn vre demokratizasion de sa lekonomi la. E se nou ki, apre wit bann ane ki Navin Ramgoolam inn perdi letan, inn tourn an ron, se nou ki pou repran le konba e ki pou amenn li avek sikse, le konba pou ki nou regagn nou souverennte lor larsipel de Chagos, ikonpri Diego Garcia. Bann ser, bann frer du MSM, nou finn divize dan lepase. Nou pou ena diverzans antre nou detanzantan, li normal ant de parti ki konn listwar, ki konn lepase e ki get lavenir. Me nou finn revinn ansam avan tou lor baz enn program ki mo fek donn nou li an detay. Alor, mwa, mo demann, a lokazion zot kongre aniverser 30 an, mo demann, mo lapel sakenn parmi nou, nou pran langazman a lokazion sa kongre aniverser la, sakenn parmi nou, nou pran enn langazman personel pou nou fer tou seki nou kapav pou ki remake 2000, Annie Rod Paul, nou gagn eleksion e nou vreman sanz sa pei la, netway sa pei la e relans sa pei la. Nou ena sa kapasite la, nou ena sa konpetans la, nou ena sa kouraz la, nou ena sa volonte la. Bon aniverser pou zot 30 an. Lane prosenn, MMM selebre so 45em aniverser. Ansam, kouma 82, kouma 2000, nou repran destin nou pei dan nou lame e nou remet li lor semin de lavenir. Bon aniverser e mo kont lor zot. Mersi.